Pata the Mazda Flare kwenye *570#, option ya nne, na ushindi wako tunautangaza the 6th of October. Tucheze, tusaidie, tushinde! Yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene, kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Mue. Wambenda no ũmbĩte kala kamwana ka kũya Ũkambanĩ, na twĩ kĩla kĩlungunĩ mbaitũ mwendete pyũ. Kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na nĩmũtavasya vano nĩvo twĩthaa tũineenany'a na ngũmbaũ sya Ũkambanĩ. Twĩthaa tũineenany'a na andũ ma kĩtumi, twĩthaa tũineenany'a na mbaĩ ya Mũkamba. So, jamaa ũla ngwenda ũmũetee vano mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ jamaa wĩthĩĩtwe aĩka nesa mũno katika industry ya entertainment ya kũya Ũkambanĩ. Nĩ jamaa mũmwendete pyũ, na mashabiki mũnethĩiwe mũimwĩtya. Na ũmũnthĩ twĩna ũtanu kũmwĩa e katika studios sitũ sya Ekai Tũneene. So, mashabiki maitũ, tafadhali, vala ũilyĩ nĩenda wose kavĩla, ĩkala nthĩ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩweew'a story ya mũndũ ũkwĩtwa guest waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndikwĩsa ũmwete syĩtwa, lakini sisi ni nani? Ama Mungu ni nani? So, mashabiki maitũ, nĩendee na ũmũlilikania twĩthe tũiatĩanĩa katika social media handles. Nyie personally wenda ũmbatĩĩa nĩtawa Robert Mue Ekai Tũneene. Wenda kũatĩĩa kĩlungu kitũ twĩtawa Ekai Tũneene in all social media handles. Tafadhali make sure mwa nĩwa subscribe account-inĩ ya Ekai Tũneene nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. So, ndikwenda kwananga much of your time. Keka namba ũthokya mũeni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwamũtinĩa na imũtavya ũndũ wĩtawa. Mũeni waitũ, karibu sana. Thank you very much. Karibu sana, karibu sana. Asante sana, asante. Nendo syaisye kamera kala wambe ũtinĩa andũ maku mũno na imatavya ũndũ wĩtawa nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Yes, nĩtawa Nzomo Mwene. Nĩtawa Nzomo Mwene. Ndyĩtawa ũndũ ũngĩ, no Nzomo Mwene. Okay. Yes. Nzomo, you see, andũ mew'e ĩsyĩtwa kĩu yaku ya Nzomo. Ĩsyĩtwa yaku nĩ nene mbee waku. Nĩ ĩsyĩtwa yu. Ĩsyĩtwa nĩ nene mbee waku. Na ve kawasya kala twĩsĩ. Okay. Ve kala kawasya twĩsĩ, mashabiki mesĩ. Yes. Mwĩsĩ kawasya ka nĩ katika set. But kethaa kakũnĩtwe makekesi. Nĩ kenda koke kaili. Kethaa kakũnĩtwe wĩa? Kethaa kathũkũmĩtwe mbaya sana mũno. Wow. So karibu sana mũndũ kwĩtwa Nzomo. Asante sana. Tuyambĩsya, mashabiki maĩle ũkwatya va katika social media? TikTok, Facebook, YouTube, Nzomo Mwene. That's all. Ma subscribe. Ma subscribe vu. Mai like, mai comment. Yes. Tinda nĩmwĩsũvĩte ngimendi. Myaka 3 nendee no mesũva ma subscribe. Ĩno ndwĩ mesũva. Mashabiki maitũ methaa me very loyal. Na nĩtwĩsĩ, by the way, yuma vano, nũkwona subscribers vaya syambatĩte. Nĩnamatavisye the only way tũtonya support mbaĩ ya Mũkamba, yeah, no kũsubscribe. Yeah. Na kũsubscribe ĩthaa free. Yeah. Okay, sawa. Nĩ maendee no mana. Maendee no mana. Ya andũ monaa wa subscribe tokatilawa 30 bob per day. Ngini tio sawa nĩ. Lakini naitũ twendete ũtilangwa mbesa. Na, ai, ai, hapana, hapana. Twenda syĩndũ sya mana itũ. Twendete syĩndũ sya mana. Free. Yes. We are there. Itwĩsĩ wĩ mashabiki ma Kitui, wĩ mashabiki ma Makueni, yeah, mashabiki ma Machakos, mashabiki ma diaspora. Yeah. Nũtonya ũmatinĩo vanini, ũsyaĩsye kamera kaya. Yes, mashabiki makwa ma Masaku, Masaku ĩkw'o kwitũ. Namũtinĩa Kitui, you are my friends. Nawapenda sana. Yes, character yakwa mũno mũno andũ ona masyaanĩwa Kitui. Lakini kwitũ numĩte kũndũ kwĩtawa Masaku. Makueni kwanza evo kwitũ yu. Vyũ. Vau evo nda nũndũ silikalĩ ya Makueni yitũ. Yes, andũ ma diaspora. Diaspora nĩyo mũingo. Diaspora. Andũ ma mũingo. Akina Ken Bizo. Wĩsĩ Ken Bizo nowe nĩsĩ mũndũ ũla wĩthaa mũingo. Ken Bizo no tawe nĩsĩ mũndũ ũla no wĩsĩ wĩ ng'ambo. Nĩmũtinĩa sana ya ngalĩko ĩsu ya kana kenda. Yes. Yes. Ve jamaa pia nĩ nalilikana, wĩtawa boss Abed Katwe. Abed? Abed Katwe. Lakini oyu kũno ndiĩsĩ kaa retirement ũnokie. Ũsu nĩ mentor, nĩ mentor, nĩ mentor waitũ. Yes, nĩ mentor. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studios twĩna mũndũ ũkwĩtwa Nzomo Mwene. So mashabiki nĩwe tũkwĩtha twĩmanya kĩũnthĩnĩ, tũmanye journey yake kũvika vala ũvikĩte. Nĩ mawĩsĩlo meva wĩthĩĩtwe ayĩsĩla, aanĩte ata nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mbaitũ twakomana nake vala nĩtwamũmanya o nesa. So mashabiki maitũ, nĩendee no mũlilikania kĩlungu kitũ kya Ekai Tũneene kĩthakĩtetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsese kya Triple P TV. Na nũndũ wa wendo ũsu, ũla wendo wa mashabiki, ũmũnthĩ twĩ vano Twĩtha twĩnene na mũndũ kwĩtwa Nzomo Mwene. Nzomo, yes, karibu sana. Asante sana. Mashabiki methĩĩtwe mayasya tũũmanthe mũno, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmoka maũmanya ũkĩũnthĩnĩ. Nakwa nĩ mwo. Nĩsĩ wĩ mwo. Nĩtwamanthana. Nĩtwamanthana. Lakini nũngwelewa, no, Ilovi maũndũ maingĩ. Ah, mbaya sana. No mpaka twĩke kw'oko. Kabisa. Wĩsĩ mona ata twaomokie, lakini tũkĩtwe vau. Tũthĩni kwanza nĩ kũnĩtwe, ona o ũndũ nookie. O ũndũ nookie, auma. By the way, nona mũkalya waku nalilikana. Kwitũ tũwĩtaa mũkalya. Ndĩsĩ kwenyu. No mũkalya mũlũnja ndu. Mũlũnja. So, mbesa ta siana, mbesa ta siana. Ũno nĩ, ũti mbesa mbingĩ. Nokĩte au, otie wayo. So, ona nĩ mwenyewe wa mbesa siana ata? Na ndiĩsĩ lakini. Wĩ mbesa mbingĩ, wĩ mbesa. Nĩ mĩtesa ayo. Yes. Ndwĩse ũ surprise my director. Ndũkwĩtwa Stephanie ũmwete size wake. Ũsu ngaiva. Nũkũmanya ũthi aw'o. Akevanga. Ũndũ wĩ style ũũ. Ĩsu twĩ mĩseti ta uniform, ta part of uniform ya show. Yeah. So no mpaka ũkewĩkĩte, no mpaka ũkewĩkĩte mũkalya. Yeah, nĩ sawa sawa. Yes. Nũkũmbona ũte. Manya ũndũ ũkũtonya ũkwata mũkalya. Yes. So mũndũ kwĩtwa Nzomo, Nzomo nũ? Nzomo ninye. Na Nzomo nĩ mũndũ very irresponsible. Irresponsible. Nĩ mũndũ ũtendaa maũndũ maingĩ. Wĩsĩ ĩla wetha wĩ responsible, nĩ ngalama. Ũkethĩa, ĩla wĩ irresponsible, ũkethĩa, "Ah, yo ũsu nĩ mũkamũkũnĩa simu." Ũyĩthĩa maisha maku maendete swa vyũ. Ona. Nĩũkũlye, Nzomo nĩ mũndũ very irresponsible. Kabisa, ti mũndũ ekwatwa. Ndaandĩawa group sya WhatsApp, ndeka ata. Yani, wĩkalaa au ta ndĩlya, ona ndĩlya. We, ndĩlya yasya ĩkĩtaa kalecha. Inye Nzomo ĩkalaa maisha asu yu. Ndiendaa ĩtha nĩ responsible, nũndũ nũkũtũmĩwa. Responsibilities syũkaa na maũndũ maingĩ. Ah, we. Sema. Ĩu taku ndwĩ responsible. Nye. Are you responsible? Nĩkwatya, ndĩsĩ. Wĩsĩ no nĩthe nyingona ta nĩ responsible, lakini ũkwĩthĩa ve mũndũ vaya. Yes, yu Nzomo ninye. Numĩte ngalĩko kũndũ kwĩtawa Masinga Republic. Masinga Republic nĩ ku Kaewa. Yes. Kaewa kwa Kaewa Stars. Kaewa kwa Kaewa Superstars. Nĩ director wa mbandi. Director wa Kaewa Superstars. Wow, okay. Kĩla kĩndũ kyonthe teka, Kaewa weka. Nĩthaa ungu vaya. Lakini tiendaa umĩla. I think that's a surprise. Isu yatũkwata ta surprise. Yeah. So, wĩthaa director wa Kaewa Superstars. Yani ĩla ya ũnengane ideas. Okay. Katĩke watu onemeka ata. Tĩkeka. Twakimanthi, tũkasya tũyakimanthi. Twokĩla tũkasya tiu. Yes, so. Ta ũimũkĩlĩte, so mwĩasya tiu. Tĩyĩsĩ kati ũlũ, tũina mbathũkĩwa tũkakimanthi, wĩsĩ wakimanthi w'o manaa wĩ ĩũlũ kĩasi kĩana ata. But we are doing good, we are doing good, na, yes, nĩanĩte na Kaewa. Tũikũna wathi kanisanĩ. Na nengĩ tio ithia, Kaewa ndaendi nakwa nayu. Lakini tũikĩtaa ĩsokoma no kũtushare ideas. Yeah, no, katika creative, you need some people to back you up. Kũkũnenga ideas, but twi kĩndũ kĩtanambolika katika creative ya Ũkamba. Okay. Wĩthĩaa kĩla mũndũ asembete we kũu. But when you come together to share ideas, you find that huyu ukishare na huyu na huyu, the end product, at least, nakuja top notch. Okay. Yeah. Ũkwĩana vaya Kaewa, maisha mailyĩ ata? Maisha maĩ masaanu, nũndũ naĩ kolokolo, na yu ndio kolokolo. So, ndiasya naa thĩna, no. Sijawahi pitia hizo mateso za wasanii wanasemanga, "Nathĩnia." Ndianga. Ndiumĩla yu na kũlũtile na kũlũta. Nje ndiakũlũta. Ndiakũlũta kĩndũ kyu design ĩsu. But no ila challenge syeyendea. Ũkethĩa kĩpĩsi kĩ mũtĩnĩ kĩĩwaĩ, ndũkathanũke vau nũũmĩa. Lakini nyenye ndithanũka. Ona? So, nashukuru Mungu for that. Na tunaendelea. Twendee nesa. Wasomea? Asomea kasukulu ketawa Makutano ya Ndei, katethaa na kĩwanza, twathaũkĩaa ikoni, mũvĩla. Tethaa na kĩwanza, ona mathaũnĩ twakĩtaĩwa nĩ ũnĩ, tĩkakĩtaumĩla tũkasenzania iatũ. Yes, but academic, twethaa no itũ ĩmwe. Yeah, so Lakini games? Games na yu na nĩ ũnĩ. Mathaũ me ũnĩ ya wĩyo rĩ wa mũvĩla kwa thaũka thaũka iva au ũtsanei ũtsanei. Twilika kĩwanzanĩ, ithi ũkomana na andũ mekĩte jezi sya blue. Wĩka ata mwĩkũnwa mbao mũonza. Headmaster ayasya, asu twambĩaa zonos. Vai, etha ve division, we wayu mwĩ division kwĩka ata? Syokai sukulu mũkasome. Ithyonthe sukulu. Mathaũ maitũ maithelela vau. So naminĩa vau. Nauma vu high school nai Mbeere district. Ĩtawa Mbeere South. Mayori Secondary School. Nasoma form 1, form 2. Nona ndionewa na alimũ. Nakola. Mambĩa nĩsonge. Alimũ makonea ata? Yani neethĩaa nĩ ngorinĩ saa syonthe. Wethĩaa yani ona ĩkũna ũkona nĩ makosani. Na kũna vaa no va. So it happened that strike ĩngĩ yorganiziwe. Na kĩtio mĩw'a ndyaĩ vo. Ayu twewa twandĩke, andũ mewa mandĩke tũthangũ. Wona taũ. Akwata kura 78. Akwata kura 78. But na we ũlekie ũmĩw'a? Nye neewie ivangwa. Neewie, ngali neewie ivangwa. So nakwata kura 78. Wetwa Nzomo mala 78 wĩtete ata? Na yu kĩtakwata nzĩa ĩno yothi kwenu. Na yu ĩthĩa, wethĩa nĩ ũtongoesye katika election ĩsu. Ĩĩ, wethĩ nĩ top 5. Nĩ top 5. Kũu kĩtha yetha election ya politics ya Kenya. Wĩthĩa nayo vandu. So ndũkosa wĩa. Nĩtha mboka nĩ mbaya sana mũno. Kana ngetha nĩ running mate ya mũndũ. So nauma Mayori, noka sukulu o ĩngĩ vau Mũkũsũ, vandũ vetawa Mũkũsũ, nasoma form 3. Yeah, form 3 mwai ũmwe. And then mwaka wathela. Form 3 wasomie mwai ũmwe? Mwai ũmwe. Vau na, okay, na nũndũ naumie Mayori nĩ form 3. Yeah, second term. Okay. So noka vu Mũkũsũ oka sukulu kĩo vau ũka ũkwatĩa mwaka ũsonge. Ndimanthĩwa vala ngũviwa. So nasoma, I think mwai ũmwe. Wa kelĩ nalũngw'a. Yeah. Walũngĩsw'a school fees kana walũngw'a? No, no, ti school fees. Nake tionewa ĩngĩ. Na yaĩ day school. Ivo weka ata? Vala ũnakũnĩiwe kura mbingĩ. Vau nĩlilikanaa twaendie mũvĩlanĩ kũwatch ball on a Saturday. Sukulu nima. Ndu kĩndũ kĩtaaĩkĩka. So twaendie loela mũvĩla Arsenal na Chelsea. Twavungwa mbao ii, yaĩ 5-2. Kiangalia hapo. Twainwĩsĩ Masinga kwitũ vaa, yethĩwa ve vandũ vau ũtĩnĩ Thana. Ve vandũ vetawa Mascon. KenGen quarters. So twaendaa ĩloela mũvĩla vu. Okay. Na yu ona Saturday, saa 6, twauma. Yonthe sukulu yonthe. Sukulu yonthe kwa maekwa cleaning. Twasyoka Monday vatw'ĩka nĩtawa Manu. Nĩ Manu ũnekie ata? Ũnatwĩie tĩthiku. Inesa ĩkata. Mwei wa kelĩ. Mwei wa kelĩ. Wenũka. Nenũka. Wow. But eventually, wethĩa yu nalũngwa, lakini mam ndamanyamanyĩa vaa yu. Within the 2 months. Exclusive. Yeah. Okay. Within the 2 months, namũkaa o nĩendete sukulu. Okay. Yeah. Ngamũka ngekĩa uniform. Ovu. Lakini ndio i sukulu. Mũsyĩ nauma, nendete sukulu. Lakini navika vu, ndithikae wa soko. Kwĩloela Ũthi ũtinda kũu? DJ Afro. Ya wĩo saa 8. Wasisya masaa wete masaa na asu mauma, nethaa na kasululu. Ndiuma nyamo. So, ona ndiamũka o ngoka. Ndiamũka ngoka. Esoma na mũtiani wendee. Amanya mwana ndaendaa sukulu. Amanya mwana ndaendaa sukulu. So, lakini wethĩa ĩvinda yu mayĩka mũtiani, nalikile sukulu, nathi na forge results. Okay. Wethĩa nĩ chemistry ngwete kĩla kĩndũ kyonthe, kĩla kĩndũ kyonthe. Neyĩkĩe ũndũ ngwenda, anakũna stamp. Nekũnĩa stamp. Yayoka sukulu wethĩa ĩno tũla tũsukulu twokwatĩĩa mbũlĩ kyaivĩte. Okay. So, na forge nini results ya form 3. Natwaya mam, namwĩa results, mbona ni? Acha ndiethaa sukulu. Nĩvĩtie. Nĩvĩtie. Kwanza iwe. Kwanza sukulu yu ndithima nthĩ sukulu. Nĩvĩtĩte ũũ, nĩvĩtĩte ũũ. Ah, ndi stamp ti ĩno. Ndwai sukulu. Aosa results yo aete Kĩthimanĩ HGM. Asilĩla deputy amwĩa, "Lete mtoto." Ala? Lete mtoto. Oka Kĩthimanĩ, nĩwethĩa nao Kĩthimanĩ, by then yaĩ ya ma don't care. Yu ethĩwa Kĩthimanĩ ĩvo kuona National Oil. Kana Kĩthimanĩ ĩngĩ? Kĩthimanĩ HGM, o vaa Yata. Ti ĩla ya vau, wĩ lelũnĩ. Wavika Kĩthimanĩ. Ĩsu yetawa Yata. Okay. Yetawa Yata. Kĩthimanĩ yo vandũ walikalika vu. Ĩsu Yata ĩta yathelile, yu ta sita nimeona. Siku hizi ni kama hakuna. So nikasomea Kĩthimanĩ. I did well. I performed. Nikatoka hapo nikaingia Technical University of Kenya. Iko hapa Nairobi. Nikafanya biomedic. Wewe waĩ chopi? No irresponsibility. Kuonewa na kuoa. Wĩsĩ andũ ndiavalũkaa, ndiavalũkaa, wethĩa, yani, unajipata tu kwa ngori. So, nikajikaza. Yes. So, nikakuja TUK, nikafanya TUK, nikagraduate 2017. Biomedic engineer. Kwa niaba ya mashabiki, biometric engineer nĩ ĩdiliana na kyaũ? Ĩdiliana na hospital equipment. Okay. Yeah. Mashabiki maitũ, nĩkwatia, no twendanĩtye vamwe nĩ nzomo ya Mombasa vanini, lakini yu nĩkwatia iwambĩte laininĩ. Mashabiki, tuendelee sana mũndũ kwĩtwa Nzomo Mwene. Nĩwe mweni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na story yake, by the way, story yake, it's very funny. Nyie mwene, yani, personally, nambĩĩie kwĩw'a nĩ mũtanu nũndũ wa story ĩno yake. So, mashabiki maitũ, nĩendee na ũmũlilikania, kĩlungu kitũ kya Ekai Tũneene kĩthaa kĩetetwe kwenyu nĩ kũseo wa Lotto Moto. Mashabiki, na kũthaũka Lotto Moto nĩmũtavasya, it is very, very easy. Wĩsa wosa simũ yaku, ũdial *570#, no choose option number 4, nĩkenda wĩse kwĩthĩa shabiki wakwa nĩwesindĩa kana nĩwakwata ĩvusyo ya kwĩsindĩa mĩthĩnzĩo mbingĩ ĩla tũendee na ũnengane katika studio sitũ sya Lotto Moto. Mashabiki, tuendee nesa na mũndũ kwĩtwa Nzomo. Yes. So, wamina college? Nikamaliza college. Then nikapata hiyo job. Yes. Oh, Kailovi. Up to now ndio nafanyanga. Ya, Kailovi nye ni born town. Ala? Ya, ma born town. Nimezaliwa Nairobi mimi. Okay. Yeah. Lakini wasoma Lakini kusoma yu, nasomea mũtaanĩ naku. Yeah. No wonder, wĩsĩ andũ ma Ilovi, andũ ma Ilovi ve ũndũ, ve ka characters fulani methaa nako twĩ high school. Ona itũ ala twasomea mũsyĩ, twaumĩte Ilovi nĩkwatia, no mũkũelewa ka character kau. So, woka walika katika industry? Yeah, yeah. That is 2020. Okay. COVID time. Najua, pau twaĩlie mana. Twaĩlie wĩa. Kũyaĩ wĩa. So, there is a crew yenye nilikuwa nafanya nayo. Lakini YouTube yoo yoka yavika vandũ yethwa yĩ monetized na masonga. So I started mine. Nikaanza nambĩĩa ũkũna na timu ĩngĩ vau. Ndikũna o skits sya kawaida, ndi script write. So, twoka twavika vandũ ethĩa, ai, December nĩ 2020, I think 2021. Kĩla mũndũ aimũtye na natiwa Ilovi nĩ nyoka. So I was like, yu nĩĩkania ata, yu naĩ mathiĩ. Nĩendeea kwĩka ata? Nĩwe nosa leso wakwa wa Masai na nini na neyova nekala nyũmba. Nambĩĩa kũkũna content ya Nzomo Mwene. Then the idea ya kusqueeze sauti ikakuja. Nikasema, "Acha nifanye hii kitu unique yenye iko Ukambani." And then ikablow. Now, mũndũ kwĩtwa Nzomo. Nyie first time ngĩkomana na clip yaku, nakomanie na clip ya ũneenete wathi wa mũndũ kwĩtwa Zipporah Eric wa Matelemya. Okay. Actually, ĩsu nĩyo yaĩ clip ĩla nakomanie nayo ya mbee yaku. Nĩkenda nambĩĩa ũkwatĩĩa. Ĩndĩ, who is this guy? Who is this? Nzomo nũ? Nzomo nũ? So, kuma vau natwĩka fan. Natwĩka fan kabisa. Ve skits ingĩ wakũnĩte sya maybe a different artist? Kana wambĩĩe nesu ya Zipporah? Ya Zipporah, no, kwanza no nishukuru Zipporah sana. Zipporah okie ta breakthrough. Ainie wathi wa ĩvinda ya siasa, ainie ya Mutula. Okay. And then, Akanitumia, akaniambia, "Hebu ongelelea hii ngoma." So nikaingia, hii ni siasa. Sasa ameniingiza kwa siasa. Nakũna kĩndũ kĩu. Ai, ikasonga, ikafikia nani, senator, by then I senator, Mutula. Mutula. They called me. And then nikaingia kwa online, itawara, kuchamba opposition. So nikaingia online. So Zipporah Eric alinitumianga hiyo ngoma ikiwa audio. So nikaipiga na namĩkũna ta ngũa. Andũmĩaa o kĩndũ. So nye nakũnĩte o tu. Nũndũ nwĩsĩ Zipporah nĩ mũndũ, no nasye e grace na bidii mbingĩ. True. So chenye alikuwa ananipea hiyo na anasema, "Na ngũnaoma naĩ." So ananiekea tu kitu hapo, wethĩa ndinakomanza. So then kaingia kwa campaign ya Makueni County. Tukachafua mbaya sana. Ala? Nginya mezongu nĩ azima, "We Mũnzomo nĩ tisi ndwĩ wa Makueni we." Ulikita katika campaigning ya mbaya sana. Yeah, so I was doing that online content ya kukampenia governor. Okay. Yeah. Wow. Na ĩsu ya Zipporah wesie ũmĩke ndĩ? Ya ĩsu ya Matelemya? Matelemya? Ilikuja tu. Ni venye siwezi kumbuka juu ni kitambo. Ana ndimanya naneeneaa kyaũ. So, nũndũ neeyĩtaa Etelemya number one. Yes. Yeah. If I can remember. Neeyĩtaa Etelemya number one. Yeah. Ĩla walikie katika industry, maybe industry ĩsu nĩwasiisye wethĩa it is now paying, kana waimĩka for the sake of maybe having fun, entertaining people? Yeah, I was, ndilika ndiesĩ kana no neew'aa YouTube ĩyĩva. But ndilika vo nalikile nũndũ naĩ na a passion and then nĩ kĩndũ ndaforceaa nye. Kama ni content natoa yenye mimi mwenyewe inanibamba. Kaa inibambi, mtakaa hivyo. So nalikile vo, hii passion kwanza yo yani drive hii. So nikapiga piga tu. YouTube ukapata inaenda tu hivi hivi. Nangojea nianze kulipwa, sioni nikilipwa. Then TikTok came. Yeah. Hiyo sasa ndio ilinipea ile big win. Wethĩa nũseũvya mbesa katika TikTok? No, TikTok doesn't make money. Kana kwa mwĩva wendi, kwa TikTok. Sipali patinewa. No, TikTok, from how I understand it, TikTok nĩ platform ĩka ku market. Yeah. Alafu maybe through ila gift andũ ma gift nĩ ya, na maybe no ũkwatĩa company. Yeah. Ĩkoka ya partner naku, kana ĩkoka ya kuendorse, ũkethĩa, yes, maybe you're doing the promotion. So that is the only way TikTok imake ya mbesa. Yeah. Lakini andũ aingĩ, maybe understand ya. Yeah. So ndio maana nilikuwa nauliza, ushai wakwata mbesa ũkasya receive from TikTok? So ndiaĩsa ũkwata mbesa through TikTok. Yeah. Apart from ile ku stream live, watu wanakutumia hizo magift. Maybe hiyo. The other thing, ila ya ku create tu platform, mi imenipea platform mbaya sana. And niko na kampuni sijui tano. Yeah, I'm doing, I'm their influencer. Wende no thũkũma mo. Yeah. Wow. So actually, the industry is paying. No wasi. Yes. It is paying. Yeah, it's paying. Wĩsĩ yu twĩkonenania na mwĩthukĩĩsya. Yeah. Wĩsĩ ve mũndũ maybe wĩkalĩte vala atatĩte syĩndũ isu. Eh? Kũnĩa wetelete we TikTok. No mangũnĩa akambĩa, "Mũnene na followers 10,000 na maina mbĩva." Patina wava? Ngatheka. So, TikTok, if I can advise, kuna pe andũ Akamba mena followers aingĩ, lakini what they are doing, asi mũikaumĩla. Yeah. Kĩla ũkũna una followers asu maku ndio na yesa umĩla. Tafuta kitu, hata eri u advertise product hakuna. True. Me, I started advertising na shop ya beshte. Okay. Because I knew naweza advertise. Nesi nĩ ũkathĩa maimo kaya. Ewe, nesi, but the company doesn't know if I can. So, namanyie yu nĩambĩĩsya va. Nikathĩa nĩ shop ya mana. Na kuna electronic shop vau. So guys were like, "Ai, ndungu nĩyo nakwa. Wĩvasyata ata wethĩa nakwa nĩ six ya nine nĩvasyata ata nenge na nĩnakũnĩte." Rate card yaku. Rate card yakwa. Nenge rate, ai, sani wewe nĩmwĩtya syana onye Ngai wa matu. No mwĩtya ngamwĩtya tũnini. So I started that way. Unapata watu wako na products makaete. Yeah. Maete ngavũvũa no ũkethĩa nĩ iliu. Ngamwĩtia mbingĩ, ngamũkũlya, "Ĩ, wĩna syana we? Wĩna syana, ndwongele 500 yũlũ." Ongela tũkasonga. Poma mũno ngamwĩa, "Kala ka product ũnambĩa ĩ, ũnenge o ngili ĩsu ngũkwĩkĩa. Nũndũ ĩkwoma." Na ni kĩndũ ndeo force. Yeah. So, nafanya. Until nikakuja sasa nikafika tu mahali nikaona, kampuni pia zimeanza kuingia. Nambĩĩsya ĩvĩthya mũno. I'm very expensive, like, nonsense. Rate card yaku oyu. Ah, ya, ya, ya. Mpaka sasa ya rate card. Mbaya sana. Wangu niu, nenga rate card niendete. Kathea nuo ngatĩĩe vu ĩtina. Ati wambĩa syana. Nomina biashara. Ĩ, nũndũ ve andũ angĩ makĩtaa ũkũsumbũa mana. Yu, ndĩendaa ũngũnĩe kamwe ka free. Kwa sample. Ati ka sample. Wenda sample ovi ava waumanyia ate ngũnaa. Vala ũmanyie ngũnaa advert. Ti ũsisye ĩsu yo sample. Yeah. Okay. But when you give me the product, naifanya kama nonsense. Okay. Yeah. Ve mũndũ ũtonya kwĩthĩa na company, kana ũtonya kwĩthĩa na product. Yeah. Ũkwenda ku advertise. Maybe ailo ku reach va katika namba. O tuende, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa namba nĩ wambĩĩa ũkũnĩwa simũ. 0791 748 300. Yes. So, mashabiki, ĩsu nĩ namba ya mũndũ kwĩtwa Nzomo mwene. So, etha wĩna any product, wĩna wĩa ũkwenda mũthũkũme, tafadhali, ĩsu nĩyo namba yake ĩla ũtonya ũmũ reach. Ũmũnthĩ nĩendee na mũtavya, kana nĩ mũtavisye, yani, twĩna mũndũ kwĩtwa Nzomo mwene. And this guy, story yake ĩna mũyo, story yake ĩna mũyo, by the way. No, we wenda struggle mũno, lakini Mungu ni nani? Aendee nesa. So, nĩwe twĩ nake katika studios ũmũnthĩ. So, mũndũ kwĩtwa Nzomo. Wĩthaa MC? Ya, nĩthaa nĩ MC vakosa wĩkwa. Noka kyathĩnĩ, neew'a MC ũsu ta waselewa. Ngokĩla ta pulongulama. MC na pulongulama. Ĩ, ndiũngama ta program. So, nĩthaa nĩ MC. Yeah. Katika industry, kuma wambĩa kũkwata nini, endorsement, nĩ mbesa syĩva ũsoivĩtye, kana nĩ mbesa syĩva wasoivisye the highest? The highest? Wakĩtoo nĩ coke vau. The highest is in how? Mbesa, deal ĩla wakwatie, kana deal ĩla wasiisye, wĩa ũsu wakwata weethĩa, ĩ, ũyo nĩnaĩvwa nesa. Livity. Livity barbed wire. Mũkunzu ta mũkunzu. Mũkunzu ta mũkunzu. Ai wayonge wĩ Ũkamba. Nĩ seng'eng'e wa Livity. Asu makwĩvie nesa wĩw'e mũyo. Yeah, na I work for them contract ndasa. Yeah, so asu maikite kasu. Wow, okay. Njo kĩtumi mani dress it. Oh, yeah, yeah, nĩmo dress it. Nĩmo mani dress it. So, nĩ challenges syĩva ũkomanĩte nazo katika industry walika? Challenges. Ve challenges ĩndĩ. Ĩsyo, wangũlya ũu nĩkĩte imantha. Nũndũ we ndwakomana nasyo. Kya kĩva yu, challenge ta kĩva. Ngomanĩte na challenge ĩndĩ. Any challenge? Challenge. Challenge twasye no andũ my view, na mayo mombee mona. Na vile subscribe. Mayo mo comment kuma makasya mew'a moyo. Ayo, neũthĩa mũndũ ambĩte, ndiew'a moyo ko ndew'a afiti. Wĩw'aa nesa. Ngamanya next. Ni make sure wĩw'ĩte moyo sukali, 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 sukali. So, challenge kĩ wakomana nayo? Challenge kĩve ndi na vai mũndũ wamboa. Vai mũndũ naĩ wĩnginyĩa thonĩ mo. Nzi ndiumĩlaa andũnĩ, ve mũndũ nambĩie ndiumĩlaa. By the way, ndiumĩlaa. Ona, actually, isu nĩyo ĩkũlyo ĩngĩ. Ndwĩ mwoneka angĩ. Lakini before tũvike vau, walika katika industry, no yũke syĩtwa yaku yu blow up, kwĩthĩa kĩla mũndũ nĩwĩsĩ Nzomo, kana syĩtwa yaku no nĩ nene Ũkambanĩ. Etu asa, mafans. Ĩmoka DM mũno ũkethĩa vau makwĩtĩte coffee. Kũu, nũnyusaa kahawa, nũnyusaa. Isu ti challenge wakomana nayo? Isu ti challenge, my friend, that's a gain. It becomes a challenge when your head is empty. That's a gain. Coffee, ũyũ ti wa coffee, no ye moi. Coffee. Okay. That's not a challenge to me. Yeah. So when you call me for coffee, ve kĩla twendee na ũnywa, twendee na ũneenea. Kĩu ĩkyo Muhimu. Coffee nĩmĩnywa vyũ. As long as nduĩe kwaku ndumbĩkĩĩe sumu. No Java. Hiyo nitaikunywa mbaya sana. Okay. Na nengĩ tamina ndikwete isonena. Kama ni deal, tuna strike hiyo deal. Unaona? So that's not a challenge. Wa ngewa ya etu asa. Etu asa matianĩasya ne kotini. Mĩelo isi matianĩasya mũvutio. Nĩmatiaa vau. So, nyie nĩ mũndũ, ni I'm a family man. Yeah. I'm married to one wife. Nĩtũkĩte vau, nĩtũkĩte vau na mũndũ kwĩta Nzomo Mwene. Mashabiki maitũ, nĩende no mũlilikania, kĩlungu kitũ kya Ekai Tũneene kĩetetwe kwenyu nĩ kwosewa Lotto Moto. Pata the Mazda Flare kwenye *570#, option ya 4, na ushindi wako tunautangaza the 6th of October. Tucheze, tusaidie, tushinde! Mashabiki, make sure nĩwathaũka Lotto Moto. Dial *570#, choose option number 4, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Katika studios, twĩna mũndũ kwĩtwa Nzomo Mwene, nĩwe mweni waitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, na no tũendee na kũna story nake. So, mũndũ kwĩtwa Nzomo, karibu sana, nĩtwauma matukanĩ, nĩtwamatea. Nĩtwamatea, mew'ĩte mũyo mashabiki. Nũndũ wa maũndũ maseo, nũndũ wa some goodies, yeah, ila twĩnasyo katika studio sya Lotto Moto. Yeah. Tũneene ũvoo wa Kaewa. Kaewa Superstars. Okay. Nĩ band yĩthĩiwe yũkie na ĩna impact katika industry. Yeah, yeah. Nũndũ andũ aingĩ mũno, by the way, nĩmamĩtĩkĩlie. Yeah, yeah. Nĩmamĩtĩkĩlie kabisa. Yeah. Wĩ watavya watwĩa nũthũkũmanĩte namo. Yeah, yeah. For how long? Kuma yambĩĩsya. Kuma volisi twakwatwa nginya ũyũ yu kĩvĩsĩ TBT. Ngoja. Volisi twakwatwa, nĩ wathi wĩtawa? Ve wathi wĩtawa Polisi. Nginya. Nĩsĩ Mũthonua. Mũthonua. Enda wĩthukĩĩsye kĩndũ kĩima. Okay. Yeah. Na bado no mwende no thũkũmana namo? Yes, yes. Kaewa athũkũmĩte mũno nũkwĩthwa nĩ sober mind. Na nĩ mũndũ mũsomu. Okay. So, tũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ ona yu asisya industry ya wathi, kwendee na ũlika sober mind. Yes. Nĩkyo kĩtumi no nasye Kaewa ana sail juu ya kwĩtha e sober. Yeah, and the guy is very creative mbaya sana. Yeah. Anatwĩe va, Kaewa? Kaewa nangĩ na anatwĩe, nĩ ndakĩtalĩ, kũve vandũ ũnatwĩe, ũtanatwĩe sivitalĩ. Kaewa etha ndakĩtalĩ? Huyu ni daktari ule. Ti kwae ũyumĩlile mũtĩnĩ. Kaewa. Na bithi wĩsĩ mashabiki mese, kana mashabiki mese, mashabiki katika comment section, tafadhali, katika comment section, nĩenda mũtũtavye kana nĩ mwĩsĩ mũndũ kwĩtwa Kaewa nĩ ndakĩtalĩ. Nĩ ndakĩtalĩ. Etawa Doctor Manthi. Are you serious? Paid. Akaema ina ndakomu. Kũu ndainaa ĩwĩthaa kĩ kĩnengo kyakwa kana maimo ma nini, kyu kĩvĩsĩ kya Ngai kĩtethetw'e na alaĩka. Angĩ kove mbandi ĩngĩ tĩsĩ na no Kaewa. Kaewa. Kĩla vandũ no Kaewa. Ati. Acting. Yeah. Walikie acting ĩndĩ? Acting, kwa acting ĩno ya Ilovi kana twasye kuma tene I was an actor. From childhood, na act ya kanisani, nĩ Satani. Na nga perform. Nga perform mbee wa Satani. Ũkethĩa Satani asya mwana ũsu wambonea ndiĩ kau. We, yani, kĩtaũvundĩsya Satani aile. Ekara. Ve vandũ nakomanie na clip yasya ĩvinda ĩla wambĩĩe kũ act, no wanengawa characters ila ila nthũku. Ila nthũku. Okay. Ila nye ndiĩtĩkĩla ũtw'ĩka Satani. Asi mbĩkĩivu we Satani ũsu. Wĩthĩa Satani alalamikĩte, wasya ndiĩ kaunye. Wathoka Satani aũlete we. Yu ũthiva we. Ũkathi kwa Satani ũkethĩa, "Ai, ndienda ũsu." Wĩka ata? Wachuzie character ya mũthemba ũsu nĩkĩ? Yeah. Wachuzie ya character sya mũthemba ũsu nĩkĩ? Character ya mũthemba ĩva? Character isu nzũku. Ikĩtaa ũlewa. Nũndũ ve mũndũ ũkwenda atw'ĩke Malia Magdalena. Awasisya mũndũ ũsu ndesa ũtw'ĩka Bikira Malia. Tĩmwĩsĩ. Ũngwatya. So, nosaa yu character ila funny, funny. Okay. Yeah. Character yenye nitakuwa kwa stage. Ndienda character ngũkuĩa lelũnĩ. Ĩsĩ ve character ũlikaa ũkethĩa wakũna o nini. Episode 1. Episode ile. Noikwa. Sa umekufa ni hivyo. Alafu, na movie ni ya 2 hours. Story ya kwĩthelela. Satani athimĩine ya kwĩthetha. Ona asyashindwe, achuma mwĩthea. Mpaka episode ile. Nginethele. Etha hapo throughout. Yeah. Wakuna characters sya mũthemba ũsu. Yeah, characters isu funny, funny. Na sietĩkĩlĩka. Na sietĩkĩlĩka. Yeah, so that's what I do. Yeah. Na ve movie wĩthĩtwe wĩ featured? Movie, kana, movie. Kana acting wĩthĩtwe wĩ featured? I think mashabiki matonya ũthi katika media masisya. Yeah, Tina Tales. Tina Tales. Yeah. Ĩno nonekie vau. Will you be my wife? Will you marry me? Will you, yes, will you marry me? Yeah, I featured Tina. Kelĩtu katseo mwano. We! Na mũkavĩtya. Na kuna endi ata? Kelĩtu kau nĩ kakwa. Ithuĩ asu angĩ makeke wakiti. Tina wakwa. Okay. Yes, Tina wakwa. Na wĩsĩ. Twamũkũnĩa simũ no. Mũkũnĩe simũ ũyu. Twamũkũnĩa simũ no wa confirm. Mpigie simu. Director, ndethesya simũ yakwa. Ndethesya na simũ yakwa, wĩthĩe nĩtũ. Tũnũkũnĩe Tina. Tina. Ũmũnthĩ no clarify, ũmũnthĩ no confirm iye. Yes. No nĩ oka va akũnĩa o mũndũ ũngĩ. Lakini ũmũnthĩ twenda ako. Enda yu. Ũmũnthĩ twenda ũmũnenga choices. Yeah. Nĩkenda wĩthĩe nĩ wa choose. Yes. Ndethe na simũ yakwa, director. Twenda kũnĩa mũndũ kwĩtwa Tina Clara. Ndĩkwatya no kũkwatĩkana simũnĩ. Nĩkwatya kũkwatĩkana simũnĩ, ũmũnthĩ nũkwamũa. Yes, amue. Kwate nzĩa nĩnũkany'e. Okay, Tina Clara, aha. Tina Clara, keka tũmanye kana story isu nĩ ya ukweli. Tina, Tina, Tina. Shabiki maitũ, twende nokũnĩa mũndũ kwĩtwa Tina Clara. Twenda confirm. Hello? Hi, Tina. Pole, pole, pole. Tumekupigia masaa mbaya ya kupumzika, pole. Nyie nĩtawa Robert. Na nina surprise, nina surprise ngwenda, nina gift ngwenda ũnenga mũndũ. Na nĩendaa wĩndavye the right person ũla twaĩle ũnenga gift ĩsu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Yeah, it is recording. Nenda ũtũtavye gift ĩno twaĩle ũmĩnenga mũndũ kwĩtwa Tina Clara. Eh? Gift, nĩ surprise, nĩ surprise tũkwenda ũtũmĩa mũndũ ũla wendete. Of course, it's something good, nĩ kĩndũ kĩseo. So, nenda ũtũtavye o ĩsyĩtwa yake, ĩsyĩtwa yake, kenda wĩse kwĩthĩa, o ya mbee. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamũtũmanĩa gift yake. Aiye, nĩ surprise. Nĩ surprise. Na surprise ndĩthaa nzũku. Of course, nĩtwĩsĩ. Of course, Tina, nĩtwĩsĩ ndũtembea na andũ kana ndwĩsa ũdate mũndũ wĩna thĩna. We really understand. Twenda ũtũtavye mũndũ waku close, mũndũ waku close, someone you love, someone you treasure. Katika Will You Marry Me, nĩsĩ wĩna aingĩ, wĩna mũndũ ũkwĩtwa, wĩna Mashimo, wĩna Kayeye. Nĩ aingĩ, nĩ aingĩ. Tũtavye ũmwe. Okay, tũtavye ũmwe katika Will You Marry Me. Oh, ũkwata tu wewe. Nyenga Jomo. Babe. Mambo, babe. Aki, si nasikia vizuri, Ngai. Kumbe unanipenda? Ko wĩw'ĩte mũyo. Ti, kwa ũthaũka we. Wanajinyonga. Banyo, mi hata nilikuwa nimejisusulia. Usende mwechauli. Ai, nimeamini. Aya. Uko poa lakini. Mi niko fiti. Huyu jamaa ameniweka setup hapa hivi. Nikamwambia, "No uwe nisi, no uwe number one." Aroba apunguze makonde. Wa ngilasi isu ole. Nĩ sawa, tũtange baadaye basi. Apo, I love you. Okay, I love you. Thank you, bye. Aya. Okay, thank you, Tina. We'll talk. Anda iga yaku munene. Nĩmwende. Nĩmwende. Maitũ ũsu twamũkũnĩa simũ nĩ mũndũ kwĩtwa Tina Clara. Twĩenda confirm ndeto sya mũndũ kwĩtwa Nzomo kana e katika list. Na itwethĩa nĩwe top one katika list ya mũndũ kwĩtwa Tina Clara. Tuendee nesa na mũndũ kwĩtwa Nzomo. So, Nzomo, woka wetha wĩ featured katika Tina Tells. Yeah. Na you killed it. Yeah. Ve nengĩ ũtonya kwĩtha maybe wekie? No. Ve. No, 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 easy yako. Yeah. Ve na plans? Yeah, plans ziko. Kama deal zikikam, tunapiga. Okay. I'm preparing kipindi ingine kubwa sana ya Ukambani. In future inakuja. And I'll be featuring some few characters. Okay. So, yĩtha drama ya Ũkamba. Ĩla ũla Ũkamba Kong. Yeah. Yesa kũka, mashabiki maketha mamĩkwatĩva nĩ kenda wĩse kwĩthĩa pia nĩmambĩa kwĩtha me prepared. No, YouTube, my YouTube channel. Yeah, YouTube channel. Yes. Yeah. Tafadhali mashabiki, make sure nĩ wa subscribe account ya mũndũ kwĩtwa Nzomo mwene nĩ kenda wĩse kwĩthĩa anytime wa upload a new content, shabiki ũketha mũndũ wa mbee kũkwata notification. Ndwĩ mwonekangĩ. Ndumĩlanga. Tunaĩ na Kamba Festival. Yes. Ndinakuona. Twaĩ aingĩ. Wa mũsyĩ. Andũ maithaa me aingĩ, ti omwe meonana, ũkethĩa shughuli nĩ mbingĩ. Wĩ kũu twĩle ũkwona, twĩle ũkũmanya. Nyina mũtethya andũ ala maĩ kũu, mũndũ kwĩtwa DJ Biado, aĩ kũu namwonie. Mazwili. Ũtuti wa chuma. Yeah. Squad yaĩ kũu, yeah, no, yeah, taĩ kũu ĩ weka. Yeah. Kĩtumi nĩ kyaũ? Nĩ kwĩtha naĩ vangĩ. Okay. Twaĩ vangĩ nĩ mwĩve. So, and then the dates zikakuja zikalimana. Yu ethĩa yu nĩ kata. Okay. Kũya kũya usũa. Nayo Akalatia meyake. Akolitho mai kũya. Akalatia kwĩa. Nĩ nae Kalatia. So, kwa kumĩla wĩthĩa, wĩa ũla nthũkũmaa nĩ wĩa ũngĩ wĩthaa wĩ, ndonya kwasya ata? Wĩ, ndi newie ti nandavya wĩa wakwa wĩthaa wĩ kyaũ. Kĩndũ nandavisye. Ananenisye Kĩsũngũ, aneenasya kĩvĩtĩte, nũndũ nye, my goal is one, not those many Englishes. You see, my goal is one. So, kazi yangu ni essential. Yeah. Yeah. Okay. Yeah, nwĩthĩa. Ũkethĩa, yani, ona nakwatĩkana, nĩkwatĩkana oou. But in future as we move on, nitaanza kutokea. Okay. Nitatokea. Na nĩendaa vandũ nĩmwalĩke. Ndiũkĩlaa au ngathi oou ta ng'ombe. Okay. Wetha ndanemwalĩke. Ĩla ũmaanisha kũalikwa, wĩmaanisha ata? Nĩmaanisha, nĩwĩsĩ nĩ kũu. Yes. Of course, ũkĩta. Ndũkokombonea. Iya, koukie, hata yu. Ambe, wĩva? Nĩndaa au. Wavika va? Wavika nĩmanyaa sawa, ũndũ wambĩka we. Si we umenitafuta. Na naũtavya masaa ala twaĩle onana. Nũndũ nĩ vandũ vona va. Unaona? Okay. Vai kĩndũ kĩseo ta kwĩyete na kwĩtwa. Isu syĩndũ ithi tofauti. Okay. Ni the same na kwenda kutafuta client. Ona ta wĩa witũ. Ndiso kũkũnĩa, "Hello, Robert, nĩw'e na kyathĩ ndũmbĩte MC." Ũmbinĩa. Nguno ninye na ũmantha. Yes. Lakini simũ yũkĩte nĩtawa Robert ye. Ndiũmantha MC. Ngamanya sawa. Ũkaumya mathĩna monthe ala nĩ namo saa isu. Yeah. Nĩkwĩtio mbesa syonthe. Ila itonya nĩnamina mathĩna. Okay. Yeah. Does it mean ndũsupport ya talent yo Kambani? I support. Okay. I support because no ũla ngũ support. Nĩkĩ ndũ support etha nĩ na event? Which, that's not talent. That is not talent. An event is not a talent. Okay. Yeah. Lakini ndimaanisha kwe ĩno nĩ organize, I mean, nĩ event organizĩtwe nĩ mwana sitũ sya Kambani. Okay. Kana nĩ event Robert organizĩte. Okay. Na nũndũ nĩ Mũkamba, okay, naku wĩ Mũkamba, na nũkwenda support what I am doing. Kwĩtha wĩ present vala, it's very important. Are you supporting me to be there? Okay. No. I'm coming there as what? Mimi ni msanii. So nimecome kudo. Umeniweka kwa lineup yako. Okay. Aya, sawa sawa, mali uko. Wenda ũvanga Makueni ũnatiwe kwĩ kũthei. Vai andũ menda ũtana kũu. Demand sometimes matters. Yes, I support them. They are doing good thing. But not all of. Tuinae kwithyonthe. Pala nae na kaewa. Na ve asanii angĩ anene nĩsĩ matanaĩ Kamba Fest. Okay. Yeah. Maybe mũthenya ũsu manaĩ o kũngĩ. Nũndũ kila attention yote ilikuwa carnival. So demand huku. Ai, ũka kũu netha ndũthi ku, ũketia ũndũ wenda. Ona? Sawa sawa. Yeah. Okay. Sasa unapata unacheza tu na soko venye iko. Wethĩa soko ya meta manyanya mathei. Wĩruthia nĩ kama kuvu make. Weka mayai. Maewa manyanya vu, tumbĩ kai. Wisdom. Okay. Wow. Family. Industry, mũndũ alika katika industry ĩna na challenges mbingĩ. Nĩtuonete maybe celebs ma Ũkambanĩ kana andũ mena masyĩtwa ma Ũkambanĩ ma involve families katika limelight. Okay. Yaku ndĩ katika limelight. No. Kĩtumi? Nũndũ ninyie nĩmaĩthasya. Mekale vau. Ninyie wokima ni maye. Sawa sawa. Yume ũkavuki. Wale bwana, hao ni watu nalea hao. Ukaeni hapo mkule. Mngetai tu. Mko sawa? Juu akikuja hapa sawa, anakuja kudo. Kuna kitu yenye. Umark territory. No, kumark au. Kumark au. Wĩthĩe ona andũ, wĩthĩe Nzomo ayumalũka vaya. Etha ve mũndũ ũkwenda ũsisya metho make kũla kwĩ Nzomo. Iwĩsĩ nesa ki vau vena mũndũ. Ah, no Kristo wĩake mo. Ndũsũvĩa. Kristo wĩake ũkwĩka ata? Ũkosa wĩa wa Ngai wake. Yani, yu Ngai, kwani wenda ũvanga Ngai yu akome? Okay. Kenda ũkonzunga. No, wa Mungu, ule msee anachezanga kama yeye. Okay. Ngai yu. Lakini no twasye kwĩkwatya o Ngai. And then family, kuexpose kwa media, it's good, but nĩmwĩw'anaa. Yeah. Vetha agreement. Yeah, kuna agreement. And then the trust. Wesona mũndũ ũkwenda etwe vaa wendai, moneke nũtwanĩte. Okay. Ona? Nake kĩveti nĩ ta kĩũkũshuku. Yani akutrust. Anataka atoke ndio olũkye mavũĩ. Ayu olũkya mavũĩ namo mafans maingĩ naai, naka. Twĩka ata? Yes. Haina option nyingine. Hakuna option nyingine. Hapo ndio tuna dish. Kama hutaki nitokee huko, basi tukae hapa kwa nyumba tudedi. Yeah. Weza wĩthĩa katika situation fulani ya family na mafans. No. Okay. No, no, no. No. So, wengalikuwa su play safe. Ah, mi nacheza safe mbaya sana. Okay. Yeah, so nacheza, yani pe boundary. Ka hii kitu inakuja kukuangusha. Though nĩsĩ Satani e tricks mbingĩ. Lakini sasa kwani hiyo ni kazi ya Mungu. Mi nambianga God. Na valũka tĩ valũka ĩmwe ya nĩ wakue. Nye vu ndivo Ngai nzũvĩe nye. Okay. Sawa sawa. Twakima nthĩ nye na nĩ wakue. Tyo wakima. Yeah. Yeah. There's time ũvikaa ũkea Ngai yu, we yu ĩka taku. Lakini twĩaa Ngai eke take na bado tũimũtetheesya kwĩka. Okay. Mi nataka do. God nipe do hivyo tu. Na inaishia hapo. Mũndũ kwĩtwa Nzomo, twende na mũnũkĩlĩlyo. Nĩkwĩthĩtwe kwĩna makaũ between maybe gospel artists na au ki gospel industry na maybe benga industry na pia gospel industry maende ona ũkimanga na kũu ene. Nĩtwĩsĩ nũkomanaa na clips ya mũthemba ũsu. Wĩta wĩ katika industry, wakomana na maybe clips sya mũthemba ũsu, ũsyosaa ata? One, no ũseo. Kuna ile kumantha relevance. Ama showbiz. Hii ni showbiz imeingia Ukambani. Okay. Ninye nosaa ta showbiz. Unaona? Everything they are doing, they are doing good. But to remain relevant, okay, and to hit the views, they must do that. Ayo, so kuyona mesa ikala kumboekete, ukwacha kunite kanewa kĩngĩ. Nĩw'aa fiti pavi kwavu. Kwanza new'a mũndũ imbe ati nĩ ta mambĩie w'a na nĩw'aa woo. Ati fulani fulani ni ta wamesalimiana aje? Wanafaa wagongane bwana. Okay. Wagongane. This is what we want. Tio cho tũkwenda. Bora maikoekea woi. Isu Ũkamba nĩ kũthũku mũno. Bora woi. Woi wĩ mũthũku. No wowe nĩ ango wa mũndũ. Okay. Ũkethĩa twendee na kuna showbiz. Lakini ve ũso wa mũndũ ũkona kamwana mwĩsũkũ wakwe bũĩ wake. Ũkekĩwa mbisũnĩ. Okay. So Ukambani showbiz nĩ miendapu. Aume upgrade. Those who are singing that gospel, do that one. Twenda kau. Okay. Kwani wĩa Satani na wĩa mwa na kũkitĩthya andũ. Kai Satani onake akũna ũyũ ũla ake kenda Ngai nake oneke. Okay. Sawa sawa. Ti vamwe? No. So, wĩw'aa mũyo? Ah, ya, nye nĩw'aa wone weta mambĩa, nita, tita. Ita kwĩna yuta, handshake. Yuti, o, yuta nĩwĩte. Yu, ai, makethanisya. Ita kwĩ handshake. Yu no buzi bwana, ndeni mpigane bwana. Mwikethania ata? Alafu twikale ata? Kuta bo. Okay. Kuna bo bwana. So andũ malũme vau kĩla mũndũ. Tenda showbiz ĩsu ona TV-nĩ no niĩ showbiz. Kwanza last week vau ikombe inanenganawa. Ĩĩ, ĩĩ, ikombe ina vandũ. Maũvwalo mananengawa ngew'a fiti. Okay. Ngew'a fiti. But hiyo ya kikombe, in one way or the other, the sponsors of that kikombe, they are doing bad thing. What do you mean? Hakuna kitu kama hiyo bwana. Huwezi pigiwa votes 500,000 na ukuje unipae mbao. Inenga kiuvwalo mwomo we kumi. Ũkũlya, ũla ũnaisi nĩ mwomo wa nini no? Is it not silver? Which silver? Silver Masakũ. Okay. Silver Masakũ. Wewe. Hiyo mbao hata niko nayo. Si niko na yangu. The same, same kama hiyo. I didn't participate. I was nominated, but nikasema, ndikũna puzi ũsu. Tũtonombea we YouTuber of the year na ndwĩ na camera. Wanenga mbonga mbe mukutani. Usukote upuzi. Hiyo ni upuzi bwana. Mtu ampigie, mũndũ akũnĩwe kura 50,000 na kura ĩmwe silingi 10. Mũndũ ũsu ndũnamwĩvĩa fare wo Masakũ, ũkũathimĩte ya 7,000. Na ũyũ ũkaũmĩa nthano kokwete kĩũvwalũ. Ũkũtulia tu asanii me vana. Kĩndũ kya mbee, mi naambia upcoming artist. Hiyo kitu hainanga do. Okay. Eta ina do. Kona mawera. Hakuna do alipewa. Hakuna do alipewa. Na msikufe roho. Uone mũndũ akwete ũvoo ũsu ũkona ta wĩ tops. Hakuna. Piga shughuli yako. Katika interview ĩmwe, immediately after the awards, the mwini, kana ve aume manonikie mo celebrate masya. Ndwĩsa ũkwata. Nithe tũkwete Ũkamba. Vai kĩndũ. Nithe tũkwete Ũkamba, ikombe ino ala masinda ikombe. Hiyo ndio ile showbiz nakwambia. Okay. Yani, waongee wengine waumwe. Unaona? But makwete pathi. Nyinyi ngwete pathi. Unaona? Okay. My friend, nakwambia hiyo story wangekuwa na ke kama menengwa mbesa. Ĩyo kĩndũ kĩtonya kũsukuma. Okay. Sawa sawa. But sasa portrait umeka kwa, alafu inyaku ata? Nuo na ati nuo of the year. Kasta is one of my crew. Okay, yeah. Faith, mwenye alishinda TikToker something of the Of the year, yes. Yes. Unaona? Sikumvotia hata kamoja. Ona kamũkũnĩa simu o yuyu. Okay. Ĩla mbĩie nĩmũvotie na mwĩie siwezi piga hiyo story. Kama ni thao, kujia thao nikupee thao uende ukule chipo. Because at the end, But she gained. Yeah. Juu watu walikuja wakamjua. Unaona? So, pau no twasie, sasa ajijenge kutoka pale. Okay. Lakini sasa unajijenga, hauna, umetoka umeshinda pale, hauna fare. Ndwĩna fare. Ndwĩvĩte nyũmba. Wĩna ũvwalũ ĩnene vau. Caretaker nĩwakũna. Okay. Unaona, sasa hiyo ni upuzi bwana. Maybe ũtonya ku advise mũndũ kwĩtwa etawa Edu. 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 Maybe ũtonya mũtavya ata. Edu, hiyo ndo tunatumia tukivote. Ama mashabiki wetu wakivote. Tafadhali make sure, hata kama utampea hiyo kikombe, msukumie kitu ina relate na kitu amewin. Kasta mbaie simu afanye TikTok. Okay. Simu yenye ako nayo ni bure kabisa. Simu inazima hapo na ni hiyo TikTok of the year, na hiyo simu ndio alikuwa anafanya nayo TikTok. Simu inazima. Okay. Okay. Katumbe 254, YouTuber of the month. Mkampea ya year. Ana simu anaweza record. Ana record na Oppo ya kukopa. Simpe kamera hata kama ni moja. Lapeli na hang. YouTuber of the year. My friend, category ĩla Kaĩ onekĩtwe. Anekĩtwe kwa gospel. Kaĩ wanekĩtwe. Asindana na Meshack Mwengei. Okay. Na Mwengei asinda. Okay. Eh? Oni Mwengei unasindi. Hiyo category, I think Mwengei ni alishinda hapo. And I think I commented to Mwengei, nikamwambia, "Sasa hapo mmewekwa na Kaĩ wai. Kaĩ wako ina gospel." Okay. Yaani mnaweka tu watu hapo mtafutiwe do. Na najua kuna watu walivotia Kaĩ. Na Kaĩ wakuambiwa ako namba ngapi? Namba 1 tu, ũtabu akwete siana. Hakuna, hiyo ni upuzi bwana. Lakini ve mũndũ unambĩie nĩ business. Sasa ni busy ya msee. Twĩkũnenga award ĩsu depending na andũ ala maũvoteie. Sasa sio ni busy, kana alafu mbesa ila watuete. Na hiyo do. Sasa hiyo do na watu. Hiyo do itumiwe sasa msanii. Okay. What we want, ketha nĩ twenda ku upgrade talents sya Ũkamba. Makueni, Masaku na Kitui ikwatane ta serikali. Sawa sawa? Yes. Na I know kuna Ministry of Talents ama ni culture ama ni nini? Art and culture. Washikane, kukuwe na do yenye inashindaniwa. Unaona? Masindano metha me sawa. Kwanza wĩthĩa ngũmi syĩtembea nesa. Ngũmi nesa, nũndũ ila ngũmi tũweta. Alafu vitu genuine. Okay. If we're voting, let us vote free. Si 10. Sasa sio ni asu nĩ athui. Eta wĩna ngili 20 syaku ngusu. Unaweza win hiyo category. Ujivotie na ulale. Au kuvotiwa na msee, wewe ndo umejivotia. Wetele ũthi kwanza. Wewe tu ni umekaa tu. Ukakita utabu wamefika ngapi? Unaongeza. Unaona? So mimi niko na shabiki mmoja hapo hivyo ako na 50K. Nivotie, nichukue mwingine hapa na alafu tumetulia. Onekuzia mũndũ ũla ũtaina. Kuna msichana anaitwa Irene. Okay. Aliniambia ati yeye amejipata kwa category ya brand influencer of the year. Nikamuuliza, "What have you influenced?" Akaniambia hata ajui. Ule mdemu amewekwa tu pale. Juu ako na influence, anaweza leta do. Okay. Ona? Pe mbesa itonya kũka through them. Then Eta wanaiweka, wanaweka watu wengine. Kwĩ andũ matawinĩte ĩsu ti Eta. Okay. Kuna msee asipo win hiyo, hiyo Eta itapigwa mpaka ikufe. Lakini lazima wa win. Okay. Ũsu Eta wa mũsemba weka. Enya mau. So mashabiki, tũlondo nini mũtethya ũmũnthĩ katika studios twĩna mũndũ ũkwĩtwa Nzomo Mwene, na nĩwe twetha tũichambua maũndũ elĩ atatũ ala maendee kũyo Kambanĩ, kana manĩthiwe maendee kũyo Kambanĩ. So tafadhali mashabiki, ũngĩmũlilikania, make sure nĩwamũatĩĩa kũya katika social media handles, etawa Nzomo Mwene. Mwene tu. Katika TikTok, Facebook, Facebook, YouTube. Kila vandũ. Yeah. Lakini sana sana vaya kwa YouTube, tafadhali tu make sure mbaitũ nĩtwa support mũndũ ũkwĩtwa Nzomo Mwene by subscribing. Tu subscribe nĩkenda wĩse kwĩthĩa onake nĩwew'a mũyo. Ona, alafu ũthi katika comment, ũthi katika video syake, comment vau wasie ũvikĩtwe vau nĩ ekai tũnene. So mũndũ ũkwĩtwa Nzomo tũiminũkĩlĩlya. Yes. Ũkambanĩ kwĩna gospel na kwĩna benga music. Support yaku nene ĩ ngalĩko ĩva? I'm a supporter of Kaiwa Superstars. Okay. And then gospel. And gospel. Okay. Yeah. Ũmũnthĩ twalika katika playlist ya mbathi syaku, vau katika simu kana nyũmba, playlists. Twaĩle kwĩthĩa ũla mbathi ila syapĩĩte vau mbingĩ sya Ũkambanĩ, twĩneenea sya Ũkambanĩ yu, sya gospel. Nĩ syaũ? Gospel. Nĩmena kũweta ala aini atatũ. Ndinaweta, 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 Robert. Nĩmena ũmaweta. Because, ila mbalasi itatũ? Yes, mbalasi itatũ. Na syĩkĩte bidii mũno. Mbalasi isu mwana ũita isaa. We. Kwathoka kũkũna mũndũ ũte ũnena. Ai, mama yangu. Hey. Ewe, kũkũna mũndũ ngũthi na ithi. Kĩndũ kyu kĩanĩa. Wo, sasa, yu avingia nata. Mwezi tioi. Okay. Nye ũkangũna ũndĩ ĩvindia. Lakini kũkilya ku mwana ũkwalatia. Ewe, bro. Lelo kũkima wanena. Wewe ku. Wewe. Ai, waleka na mũndũ ũsu. Kĩsi avindĩtye nata. Okay. Ewe. Okay. Unaona? Unaona wote avyo. So, but gospel kwĩna artist ala nĩ support ya mũno. Yes. The upcoming ones, eh? Ala tũtamew'a vandũ. Okay. Kuna demu anaitwa Beatrice Martins. Beatrice Martin. Okay. Beatrice Moirimu, I think she featured Wilberforce, wathi wĩtwa, kuna venye, kuna wimbo iko hapo hivyo. Okay. Yeah. Hiyo wimbo iko nyuma ya hii ilitoka. Alafu tuna Eric Mukei. Yeah. Tuko na jamaa ako hapa hivi, namuitanga Ndoyo. Hakim. Okay, Hakim. Hakim Mwema. Hakim Mwema, yeah. Yes. Hakim Mwema is doing such a good job. That guy. Wĩsĩ ve kĩndũ mũndũ ũtonya kwina. Wina ũkakũlya nyie nani? Eh? Okay. O kyame na makũlilye, yu wĩthukĩĩsye wathi ũno ĩ. Ona kuga kanue Ngai ĩ. Ewe. Wĩsĩ Ngai ona playlist ya mbathi isu ũkeongolya. Ve mũndũ alolika simũnĩ isu. Akasaniwa Yeova ũkwetie ata, mbona vaa yu wathi yakwa? Kumbe ndwinĩ ya Yeova. Okay. Walika playlist ya Ngai. Ũkamantha. Wethĩa. Wale weona. Ũkamayona. Na wina gospel. Kĩlume. Vai kĩndũ. Iwe, ĩla wĩw'aa mavia makokĩla mamwinĩe Yeova. Ũkethĩa ve mavia meyũkĩlilye. Okay. So, kuna hao wana nini. Then ngalĩko ĩno ĩngĩ nakwĩa no Kaewa nĩsĩ. Ai mbandi ĩngĩ ĩtiele. Kaewa. Okay. So, mashabiki maitũ, twĩ na mũndũ kwĩtwa Nzomo Mwene katika studios sya Ekai Tũneene. Nzomo, wenda ũtavya mafans maku ata tũimina? Mafans makwa ndina ũndũ. Tendee ou twendee. Mũikangime no ngima mbone ava ndionekaa. Yes, mafans makwa nĩmwendete mũno. No ĩla Nzomo tu. Nye mwana mũteule. Ndina ũndũ. Sawa sawa. What I encourage people, okay, nĩ etha wĩna talent vau. Ndũketeele. Just start from where you are. Na ndũkaeteele ũnengwe platform nĩ mũndũ. Never beg for a platform. Yeah. Ati uite Robert umwe, "No, ukani interview," kachana na yeye, akae huko. Si ata interview hao wenye wako waishe. Okay. Aanze kutafuta watu. Mbona ni noka? Kwani nĩ na miaka 5 industry. Ĩndĩ no kavaa ũkaite nene. Mbona no nĩloelaa Ekai? Okay. Ayu mũndũ nĩw'o ũkũmbona. Ĩndĩ nake amanthĩte. So never beg for platform. Okay. Did I beg for you? No. But, na hujaniwekea maji hapa, wewe ngine una. Oh, sorry. Ndũkambĩkĩe kĩw'ũ, ndivata kĩw'ũ. Nyenda kĩw'ũ nye. So, guys, ĩtha wĩ rude takwa. Na irresponsible. Na wĩtha wĩ, ndũkekwatw'e mũndũ. Nye ndikwataw'a. Wekwatw'a nĩwathelelwa. Okay. We, sawa, mashabiki. We, twĩna mũndũ kwĩtwa Nzomo Mwene. And this guy, iwatuma nĩtheka. Wĩsĩ mũthenya ũmwe nĩnaendie katika show, Kamba Festival. Na yu, let me tell you, mafans maitũ no andũ maseo. By the way, tũmendete mũno. We really love you. Imagine, ve mũndũ nani describe ta ũla jamaa ũthekaa mũno katika show. We, nue yu. So, I was like, okay. Ekai Tũneene ĩno nĩ ya ũla mwanake ũthekaa mũno. Shabiki wakwa, tafadhali, etha nĩwona nengie compliment. Ĩsu ndĩsĩ compliment kana comment. May God bless you. Mwĩsĩ nesa kĩtwĩ vata nenyu. So mashabiki, we really love you, we really respect you. Na by the way, etha ve vandũ twakosea mũndũ. We nũkwĩtia wekewa? Akosea, oi mũndũ tunakosea. Twĩkĩtaa kũneena, ũme, naetha no kaũ. No ngumi peke yake. Mwikaekee woi. So, ekesi uko ngumi tu. O ngumi, o ila fair, vaicha woi. Sawa. Nĩsĩ mwĩa vyũ. Twĩsĩ no mwoe kĩndũ gĩgatwĩka nganga. Nyonye mũteule. Kana tweka. Kana tũvingĩwe, ekai tũneene, no twanene ũguo. Eka tũvingĩwe. Ekai o tũneene. Ekai tũneene. Kana iyo naitũ tũneene. Otherwise. Ngũlĩ. Mashabiki maitũ, tafadhali, mashabiki maitũ, tafadhali. Until we meet next time, the same place, the same time. May God bless you. May God bless our Kamba Nation. Katika comment section, nenda mũtũnenge comments vau. Kana wĩse kwĩthĩa next time twamanya kai tũketa Nzomo kana twĩkamwĩta, depending na comments yenu. So may God bless you. May God bless our Kamba people. Toodles! Pata the Mazda Flare kwenye star 570 hash, option ya nne, na ushindi wako tunautangaza the 6th of October. Tucheze, tusaidie, tushinde!